Hola compañeros de Coursera, soy Rafael Sánchez. Como podéis ver aquí la interfaz del robot, el helicóptero, y bueno, la llamada ya se está realizando y podéis comprobar cómo desde el otro teléfono se va a poner en funcionamiento el helicóptero. Ahora presionando el 1 girar hacia la izquierda, presionando el 3 se detendrán las hélices y presionando el 2 girarán hacia la derecha. Esto es todo, espero que os haya gustado. Gracias.